Pulang ya. Masa dalam cetak ya? Ini. Mana kebun karang? Ini saya nggak tahu. Om sang bangkang angking nang mangsing wayang angkung mangkang. Om. Om. Nama Siwaya. Wikanjakan kadi mangkin damuh Ratu. Sané maran, mangkéné aksarané, betonyané, ketut ngatur. Ada kaken sida karya yadnya, ngecikan wewangunan. Bedaan Ratu Kulen saking sida. Tapi, Ratu Kulen, menjadi Ratu, Purwani Ratu. Ratu, ring sanggar. Ini jadi kaya. Sampun puput sekarang sida karya wewangunan. Malih jadi satu. Om Sarwa Dewa Wijayang Prapti Nama Swaha. Om Swara Bajra Jara Dipa Agni Mahasana. Moksana Mahadewa Pacima Pasak Wayabya Angku Sangkara Utara Wisnu Maharaja Ersania Samudri Sula Om Padma Siwa Padma Siwa Ipaya Nama Swaha Om Puspam Kayam Nama Swaha. Jin penyenang koné, Pak? Duurné nak. Awas melah-melah, tuh. Pesuciané duurné pang sing ngulung gitu. Prasana perencangan, pebudan, berarti sesunan suangnya. Wiswakarma. Ratu sané micayang wara nugraha ring wateking sahananing wewangunan. Ledang Ratu tumedun saking sunia. Riganjakan kadi mangkin damuh Ratu sané maharan Nyoman Weda kasarengin semetonnyané Ketut Nata. Ngadakaken sija karya yadnya wewangunan. Mangda prasida Ratu tumedun ngenterin ngicén wara nugraha, mangda prasida napi kané kacepang ring sajeroan pamargi, mangda ledang Ratu icayang wara nugraha. Om Wiswakarma Rupaya Nama Swaha. Om Swarna Rupaya Widmahe. Astakarya Yadimahe. Tano Wiswakarma Dewa Yanama Swaha. Om Sarwa Suda Suci Nirmalaya Nama. Icang Ratu Sang Hyang Wiswakarma, mangda ledang manyarengin, icang wara nugraha ring Damuh Ratu. Om Wiswakarma Buta Kala ya nama swaha. Om Puspam ya nama swaha. Harapan antuk pejati yang tiang ring Rastiti bakti ring Palungguh Ida Ampu Sang Hyang Wiswakarma. Ratu sesuunan sareng sami. Sampun ngrauh Ratu sareng sami kadi mangkin. Ratu. Wénten kirang ring sajeroning wewangunan Beteri. Menawi ten manut ring sajeroning kayun Ratu sesuunan sareng sami. Amun Ratu sampun uning keluarga, Paman Weda sarengin mangkin ngaturaken tunas pangampura, naraman antuk bakti, guru, bendu, lan mangda ledang Ratu amukti sari. Saptawardaya, yawat miri sthiti dewa, yawat janggama hitana candra gana gegana tawat, wa twam wijayam bhawet. Om Sarwa Dewa Dewi, Sang Hyang Wiswakarma Dewa, micayang wara nugraha namah. Om puspam toyam gandham satam aksatam dupa samarpayami. Tan, ampun. Tan ragané tan petirta kéné. Nama swaha. Om tabe dabe pakula, Ratu sesenan idang sareng sami. Ini sampun puput ikanang suja karya yadnya damuh iratu sané maran Nyoman Weda kasarengin Ketut Nata lan keluarganyané. Ini sajeroning mungkin Ratu sesuunan Betara Brahma lan nunas panugrahan ring Ida Sang Hyang Wiswakarma. Ini sampun puput ikanang suja karya yadnya damuh iratu, kirang langkung ring sajeroning pangrasti bakti aturan damuh iratu yang nunas geng sinampura. Tedang iratu mantuk ring dangkayang di suang-suang. Om angkung mang ang ah bur yang apa. Om ya santi antariksa santi, pertiwi santi, apah santi, osadayo santi, wanaspatayo santi, wiswe dewa santi, brahma santi, sarwam santi, santi dewa santi, sama santi redi. Om yadaksara padam rasa mantra inam yat bawet tat sarwam kesam yatam dewa narayana namostute. Wisarga bindu matrani pada pada aksarani ca yunani ca kuritani sama swasa iswara aparada sahasrani kriyante hati samaya basurya iti mama twam sama swasa iswara anyata saranam nasti twamewa saranam mama tasmat karunya bawena raksa raksasa iswara. Hari Om Tat Sat Sri Sai Iswara Panamastu. Om Santi Santi Santi. Om Sri Guru Namah. Hari Om. Om Angkung Mang Ang Ah Om. Om Putra Pada Sura Nama Swaha Om Pada Datu Sura Mam Swaha Om Sama Sampurna Namah. Om Naraja Mudra Bam Netra Bam Netra. Om Putra Pada Sura Nama Mata Mudra Nama Samni Nema. Rungkuaca Padma Hardaya Agni Rudra. Angwalikaken Sang Hyang Jnana Sidi, Sang Hyang Agni Sarira. Kaudep, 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 kaudep.